Tuni leitung mun tuamtuam ah om, leitung bup zel a om Zomi u le nau thu um mite Jesu Khazih min tawh Worldwide Evangelism Mission panin ah hong nohset masa ing. Topan mimal kim thupha hong pia henla, i minam leitung bup a dingin hong zat nading hong hi ta hen cih deihsakna thupha le nohsetna muakna hong gen nuam masa ing. Worldwide Evangelism Mission cih a khiatna tomcik khatin gen nuam hang. Worldwide cih ciangin leitung bup kimvel, leitung buppi ah cihnopna hi in, evangelism i cih ciangin ah gupkhiat lungdamna thu tangko a khamangthang zong khamangthang man, i mat khamangthangte pawlpi in dingsak a, tapidaw thu um mi hoihtaka a suah nading uh pattahna hi gel kigawm khamangthang matna le a kisap dungzui-a pawlpi phuhna kigawm pen evangelism kici hi in, leitung buppi ah tua nasepna mission cih tuni in ah a holim nuam hi hang. Hih Worldwide Evangelism Mission tawh kisai in ah Pasian in hong piakna, hong lahna, vision hong lahna Lai Siangtho pen kamsang Isaiah a lian 49 a neu 6na hi in, tua hong sim nuam ing. Isaiah 49 a neu 6. Amah in Jacob minamte a lamto ding le a suakta lai Israel mite a ngei uh a bangsak kik dingin keima nasem na hihna pen a baih lua mahmah nasep ahi hi. Keima hotkhiatna in leimong dong a phak theih nadingin minamte tungah khuavak dingin nang kong pia ding hi, hong ci hi, ci-in Isaiah tungah Topan thu a gen bangin kei tungah zong tu lai khang a dingin Topan thu hong gen hi cih Kha Siangtho i lahna tawh ka tel manin ah hih Worldwide Vision, Worldwide Evangelism Mission cih a kipan hi hang. Lungdam ei le sia, tuni in ah Worldwide tawh kisai a tom kitel cingkim takin mate nong genkhia lungdam in ah, tua tawh kizui tawn mah in ah hih vision den in ah Topa hong piak Lai Siangtho mun zong gen khin cin in ah, themcik khat teci panna kawm ahi zongin mate nang in ah, Pasian in ah hih vision Worldwide Evangelism Mission hong piak zia, hih vision na ngah zia themkhat nong hawmsawn thei lai diam cih tua khat maw? Lungdam ei, Sia Piang Bawi. A tom in ah 2019 kum lungdam bawl nuamtaka ka bawl khit uh teh, tua lungdam bawl nizan zingsang lam hi ta, kei pen Lai Siangtho sim le thungen a, ka zumkhan ka bukta sungah England Oxford a ka inn uh ka zumkhan sungah tu hi thiatin zingsang lam nai 1 le a lang pawl hi ngel hi cing. Lai Siangtho ka simsim leh tua i genna mun lian a diakdiak a neu 4na pan hong kipan in ah, na ka sem a, ahi zongin a kimanna om lo hi. Ka thatang khempeuh ka beisak a, ahi zongin bangmah ka tangtun kei hi. Ahi zongin Topa in a manin na hong sem ding ci-in ka muang a, ka sepna thaman hong pia ding hi ci-in ka um hi, ka ci hi, a cih pen. Kei zong kei khum takin ah a beisa kum 20 val sung bang ZBCM a pian nading ahi zongin lawm le gual naseppih siate, upate le mipite tawh kithuah Pasian hehpihna tawh ZBCM tu-in kum 25 bang cing ding hi petmah ta a, ci-in ah 2019 kum December 26 ni a kai ta. Ahi hang a thu in 25 lungdam bawl nizan hi in zingsang lamin. Hih ka sim tak ciangin ah, aw, Isaiah zong keimah a bang ahi ve maw? Kei la gim kisa mahmah, tawl kisa mahmah, ahi hang ka thaman zong bang a hiam aw, ci-in ah a ngah mel lo, a mu mel lo dan a ka om laitak. Isaiah a gen bangin ah a neu 6na ah, tua leltak pen nang a dingin a cihtak hi lo hi, hong ci ngiungeu dan a ken ka lungsim sungah hong om in ah, Isaiah zong gim le tawl a kisak hangin Israel-te kaihkhop lel le a ngeibatsak kik lel pen cihtak hi lo, a baihlam lua hi. Gimna kisak hangin tak hi kei, ci-a Isaiah tungah gen dan a, kei tungah zong ZBCM dinkhiatpih cih khawng lel pen kei gim ka kisak mawkmawk hang Topa dingin a neu lo mahmah, a cihtak het lo ahih lam hong telsak in. Tua hi takteh ka lungsim sungah Kha Siangtho hi ngelngel ding hi ci-a ka up pen, tua kipanin leitung bup ah gupkhiatna thu a kizelhkim nadingin nang hong zang ding hi. Nang tawh a semkhawm nuam teng khempeuh ka zat hi pah ding hi cih tua nizan in ah Topan hong hopih in, kei le kei in tel ka hih manin ka lungdam mahmah in zong kilamen ngam lo. Kei leltak a leitung bup cih ziaizuai, zong a leitung bup cih zeizai mawk, koici tangtun peuhmah ding cin lamen ngam lo, zong um ngam lo phial. Ka sungah hong kigen dan khat lah kitel lo mahmah in, ip theih ding le zuau theih ding hi lo, phiat theih ding zong hi lo, khat a kitel. A hiang kei dinga zong ki-um lo, ei Zomite leltak, ei Zomite leltak zong hong zang ding hiam maw cih nangawn kei zong tampi tak lunghianna zong nei. Tua le a 2020 kum bul tak cianga leitung bupin i theih pandemic, COVID-19 lockdown hong om, khual kizin thei lo, gam kivak thei lo. Kei zong ka hun a tamzaw tham pen ka zumkhan sungah, ka huan sung vuah tung ngiungeu in ah thu ngenngen, Lai Siangtho simsim, Lai Siangtho Piancil pan Mangmuhna dong bel guk vei ka lumlet lam phawk ing. Tua sung panin ah Kha Siangtho in ah hih hong piak vision pen hong telgen semsem in ah, hong veisak semsem in, hong musak semsem in, Mangpau kawmpak le hong develop toto, hong khangto saksak in ah, hih COVID-19 hong bei, khual a kizin, gam a kivak theih tak ciangin ka tuntunna ah, ka paipaina ah tangko ing. A masa penpen in 2021 December kha sungin ah Nashville ah Sia Pau Liante pawlpi, Agape Mission Church ah genin, tua khit tak ciangin ah Louisville ah Sia Pau Khaite pawlpi ah genin, tua khit nungah 2022 hiah America ah ka innkuanpinu Sianu tawh crusade bawla, camp bawla kong pai un, Chicago, Bowling Green le Grand Rapids Zomi Tuiphum pawlpi cihte a genin ah, nungdiak in ah Australia lam va zin in ah Melbourne, Brisbane cih bangah va gen kawikawi ung. In tu-in Pasian hehpihna tawh damdam in ah kikalsuan suak in ah, Zomite tungah ka tangkona uh sawt nai loin, a hiang ka sungah Topa nong koih bel kum nih a val khin ta hi. Lungdam ei le Sia, tua nong genna sung panin ah i ci Topan vision 2019 December kum bei a kipan hong piak mate. Hi in ah kum khat sung bang hong paisak, kum nih sung bang mate, nung kum le 2020 sungin hong paisak in ah Topan tuni in ah tua hong piak vision hong paisak pen tuni in ah a suak khia toto ta suak ve maw. Tua ahih manin ah tun hih worldwide evangelism pen vision panin ah a gah suah nadingin ah, bangci bangin ah lampi kipan ta a mate. Hi in ah hih nasepna sungah leitung bup khamangthang zon nasepna ah mi zong kihel ta hi a, ahih kei leh bangci bangin ah hih vision pen Topan ah hong kalkhat mate, hong suanpih ta hiam cih themkhat tua nong hawmsawn thei lai diam? Lungdam ei Sia Piang Boih. Dena kong gen pak mah bangin ah tukum August in ah hih Grand Rapids Zomi Tuiphum pawlpi biakinn ah apna a kinei cih ding hi. Tua mah in Chicago le Bowling Green le mun tuamtuam kong pai ka tuntunna uah ka gen mah bangun, hih vision kei zong ki-ap ning hi, Topa nong zang hen o ci-a lungsim a pia sanggamte a i thei zahzah tawh kikaikhawm in ah August 13 ni-in Grand Rapids, Michigan State Zomi Tuiphum pawlpi bulphuh in ah thungetna le ki-apna, kikupna kinei in ah August 13 ni Sani ni pen a thucingtak zaw deuh a, a tai a uan taka kikupna hong suak. A zingteh August 14 ni pen Nipi ni hong hi in ah Grand Rapids Zomi Tuiphum pawlpi ah pawlpi mite i phalna le muakna, sansiamna, deihsakna tawh tua hong pai thei sanggam it kei tawh sim in ah 14 teng pulpit tungah ko teng mah ki-ap in, Worldwide Evangelism Mission cih mahmah zong Pasian kiangah pawlpi bupin ap in ah, tua pen hong kipatkhiatna cih ding hi mai in teh, dena na gen mah pan kum 2 sung bang a gai ci ni, kha sungah tua pen 2022 August 13 ni-in Grand Rapids ah kikumin, a zing ciang 14 ni-in Grand Rapids Zomi Tuiphum pawlpi ah Pasian kiangah mite mai le Pasian mai apkhiatna a mi tawh ki-apkhopna a kinei cih ding suak in teh. Lungdam ei sia, cih takin a tua ni a kipan mate, Topa hong piak vision pen nau bang hi leh hong suak khia ta suak lo dia mate. Ina nakpi takin lungdam cih, ina themkhat hih nasep pen cih takin a mimal vai zong hi lo, minam bei zong hi lo mate. Ina khamangthang zon ngiat Pasian lungtang kisaina tua nasep ngiat ahih manin a kei mimal mahmah in zong tua Topa hong piakna tungtawn le biak tham lo in a hong piak vision tawh khawl lo a mate, Topa hong lah bangin a nong kalsuan a nong genkhiat pen zong nakpi takin lungdam cih tua maw hong gen to sawn nuam ing a. Tua tawh kizui tawn mah in a sia, tun Worldwide Evangelism Mission pen i cihcih mah bangin a ei Zomite bek hi lo, Kawl mite bek hi lo, leitung bup, leitung kiu li huam nasep hi mawk ahih manin a, mailam ah hi ta leh tu laitak hih i a strategy ci ding mate, a kalsuan zia le mailam ah Topa in a hong piaksa zong hong piak to lai ding om bangci bangin a hih pen sem to lai ding a, hih khamangthang zon nasepna ah a kihel nuam ahih kei leh a mapang khawm nuamten bang lam pan mapang thei ding, ahi zongin a mate bang tungtawn in a amau na sem khawm thei ding cih mate, a lunglutte ding ahi zongin a, tua themkhat nong hawmsawn thei lai diam? Lungdam ei. Kihel theihna nam thum in om cih hong gen thei pak ning a tom in a. Khatna ah ei pumpi ciat mahmah i nuntakna, Pasian in hong piak siamna a tuam, pilna a tuam tek ahih manin, Pasian hong piak bangbang ka pil ka siamna ka nuntakna ap nuam ing, ap ing, kei kipia ing a cite, pilna siamna ciangtan nei lo in a lungtang khempeuh a pia peuhpeuh Jesu min tawh lungdam takin kimuak kisang khut kilena kalsuan ding cihna hi a mi ngiatin a ki-apte. Nihna ah sum le pai tawh a kihel nuamte in hih pen i neihsa kicing ta teuh in cia kipan hi loin hong sawlpa Pasian in hong sik ding hi cih muanna tawh hong genpa hong lakpa in ama deihna bangin i sepna ka le hong tamasak lo ding hi cia muanna tawh bangmah om het lo beem tawh a kipan hi hanga mipite i pumpi nuntakna a pia thei lo, a diangkhia thei lote a dingin sum le pai tawh a lunglutte Kha Siangtho in kei a kihel dingin hong deih ci-in ngaihsutna le veina a neite sum le pai tawh a nihna hong kihel thei hi. Tua sum le pai pen pek nih pek khat bek ahi zongin piak khat tawh a pauan nuamte zong amau thu hi. A tul sawm a tul za in piak khat tawh a kihel nuamte zong Mangpau in one off tawh zong kingah hi. Ahi hangin i lamet le i lunggulh Pasian in hong piak hi dinga ka up ni khat dollar 1 nisim Jesu a ding cih thubulphuh in Mangpau in ah $1 a day, every day for Jesus ci-in ah pumpi a a kipia thei loten na nasep na silbawl uh khe loin vai va kuan lo va kuan in company a semte ahi zongin a tuamtuam a semte an saite na zong sem ding va kuan ding Pasian in hong piak na ni thau 50 dollar 100 a tun hun om ding pek khat a tawm pen pek khat ni khat pek khat ni khat pek khat hi ngiungeu phot hi. Tua pen $1 a day. Tua pen nisimin ah Jesu a dinga vai a kuan na ngahzah lakah pek khat dollar 1 Jesu a ding a cian laiteng nang le na innkuanpihte a ding hi-in ah $1 a day, every day for Jesus. Nisimin ah Jesu a dingin na a sem vai a kuan hi ding cih a ut a lunglut a kei kihel nuam ing ei a citen ni khat dollar 1 tawh nisimin Jesu a dingin leitung bup gupkhiat lungdamna thu tangkona ah kihel thei hi. Sumpiak nadingte ahi zongin koici piak ding cihte pen a banin ah sia dangte in ah hong gen lam hong lak unteh. Tua ciang a thumna dingin bel a neu a lian in ah i kihel dingin ah thungetna hi. I kihel theih thu zong tua mah hi. Sum le pai ngal le tha tawh a kipiate banah tua a kipia kawmkawm mah in le tua lama a kipia zo lote zong thungetna kam khat thu na nget un. leitung lok tuam ding hi. Ni khat thu na nget un leitung khuavaksak tuam ding hi. Ni khat antanga thu na na ngetsak un, ko kong thei kha kei phial vua, lungdam kong cih khak kei uh le zong, na thaman Jesu in vanah na ciamteh ding a, nang thungetna hangin leitung khuamial pen hong vak tuam ding a, khamangthangte in gupna hong ngah in ah, i Topa zong a lungdam ding, nang zong vanah na thaman om ding cih mimal a kipiak, mipum a kipiakna, sum le pai, thungetna hi nam thum tawh a ut peuh, Topa lawnna a ngah peuhpeuh kihel thei cih ciangin hong gen thei ing. Lungdam ei sia, in a citakin ah, ei pumpi mahmah mate a kihel theite zong hoih sem, a kihel thei kei le zong mate, in ah i om omna panin ah Topa a dingin ah, ama lengka huan ah kihel theih nading hih bangin ah, lampi thum bang mate Topa na honsak a manin ah nakpi takin lungdam hangin ah, a tawpna lam zong ahi kawm ding le, themkhat nang na gen nop le zong gen, na gen nop kei le zong tua hih themkhat privacy cinin ah maw. In ah mailam ah ahih kei leh, hih a kalsuan tohtoh zia ding tua i gensa teng pen Topa nong piak zia le tua laitak, a dinmun mate le, bangci bangin ah, mapang khawm nuamte in ah bang lampi pan mapang khawm thei ding cih ciang hi in ah, tun mailam ah hih tawh kisai in ah ngimna bulpi ci ding maw, ahih kei leh, tupna bulpi tampite lakah mate, in ah a priority mate, bangci dei a masa zaw deuh ding cih tua themkhat, om zenzen le mate nong hawmsawn thei diam cih tua le, tawpna kawmin ah nang hih tawh kisai in ah, Zomi te a ding ei zongin ah mate, in ah mailam hun ah ei Zomite bek tham lo, tu tadih pen bel ei a Jerusalem bang ahi mate, a Zomite tung pan a Topa hong kipankhiasak mailam ah i Samaria ei zongin ah leimong dong ah, kalsuan toto ding manin ah tua dingin ah, themkhat mate vaikhakna kawm, thapiakna kawm le, hopsotna tua nong neih ding ngen sawn nuam lai ngei. Lungdam ei le Sia Piang Bawi, a masa phot in ah tu laitakin ah khasum sang a nasem kuamah kiom lo. Hun bit ah a sem zo le a kipia zo zong kiom nai lo. Nang a kipan lawm le gual a kuamah ciat, i omna tek panin ah i nasep maban ciat zom in ah i hih theih zahzah in Mangte pau le volunteer ci ni in ah khasum sang lo a kipumpiakna tawh a kisem ciat hi phot. Nihna ah a kuamah ciat pen, hih pen pawlpi tawh kisai lo, Tuiphum AG, EBC cih tawh zong kisai lo. Hua laitak a tuate pawlpi hi lam a tua khua pawlpi cih tawh zong pawlpi peuhmah tawh a kisai kha lo a mimal a ki-apna gupkhiatna thutangkona hi cih zong kuamah ciat in nong telpih ding uh deih ing hih i mission tawh kisai in. Tua ciangin ah mailam ah pen England Oxford pen nau bang hileh, Jesu bang hileh a Bethlehem khua a suahna hi in. Ahi hang Jesu pen Nazareth ah a khan mah bangin i zumpi ding pen England maw, America zong ahi zaw kha tam cih tu laitakin thu ngen a Topa i dot laitak hi. Leitung bup a zai penpen kikawmna a nopna penpen ding Pasian in hong pia ding ci-in ngaihsun hang. Tu laitakin ahih leh hiah kei zum khan ah Grand Rapids a Pa Pau Tulte inn ah a kisem hi lingleng phot hi, pastor sep kawmin. In strategy le method tawh kisai bel ahih leh Pasian in hong lak toto in cin. Tu laitak bangin bel Pasian kiangah thupha sum le pai mahmah zong tampi tak ngen dih in. Gentehna in Sen gam bangah ei kilut thei lo ahih tak ciangin ah huih lak tawn in media tuamtuam tawh, radio tawh ahi zongin, television tawh ahi zongin, a dang Twitter tawh ahi zongin, Facebook tawh ahi zongin, tuhun khangthak technology, media technology a tuamtuam ci ni. Pumpi pai kul lo a huih laka thugen theihna khawng, Arab gam Muslimte lak khawngah, Pakistan Muslimte lak khawngah, Christian kibawlsiatna Iran, Iraq cih khawngah, ei pumpi i pai theih lohnate ah tua lamsang le a dang lai tua hi zong hih ding. Tua khit tak ciangin ah i pumpi pai theihnate bangah pen ei pumpi mahmah in zong lamtung lamvai ah Pasian mizat D.L. Moody te pawl bang ni khat a khat tung mah Pasian thu, gupkhiatna thu a gen kei leh a ihmu thei lo velvel bang dan a gupkhiatna thu lamtung lamvai ah, bus khawlna ah ahi zongin, meileng khawlna ahi zongin, vanleng tual ahi zongin, gen a, lai khawng hawm a, puisa i cihte maw, Mangpau in leaflet gospel, leaflet gospel, tract khawng hawm a, gen a cih leh a tuamtuam mailam ahi panin zong pumpi a kipai theihna gam tuamtuam, pau tuamtuamte ah missionary tampi tak zong khahkhia a, i phualpi ding headquarters ding mun khat Topa nong piak a leh tua santakah missionary sepdan thusinna, tua khit tak ciang gupkhiatna thugen evangelist sepdan thusinna, lamgei lampam ah khat mimal a one to one evangelism kici, mimal a Pasian thugen, gupkhiatna thugen dan cih khawng sinna nei in ah khangno a kipiate tua laitakah Mangkang siate tawh ahi zongin, Zomi siate tawh ahi zongin pangkhawm a, mi pantah a, tua panah leitung bup tua ah sawlkhiat ding tua pen i lunggulhna hi. Leitung bup i cih tak ciangin mun khempeuh i sik i tuan zo ta kei zongin Topan ama hong piak i hih zawh tantan tawh leitung bup ngim a huamna, a huam a thungetna le apna hi in. Ei Zomite Pasian in a pan dinga hong zatte hi in. Mangkang mangvom, a Sen, a Korea, a Japan, African lawmte a kipan a ut khempeuh Topa lawnna le veina a ngah khempeuh kipawlkhawm a sepkhop ding, leitung bup zel a sep ding hi. A tawpna kong gen nopin bel Oswald J. Smith in ah leitungah gupkhiatna thu khatvei bek a za nai lo tampi tak a om laitakin bang hang khatin nihvei za ding a hiam, kilawm a hiam a cih bilbel dan in ah khatvei tek bek Jesu hong kum kik ma, ahih kei leh amau mimal a sih ma un Jesu in hong gum hi, hong it hi. Na mawhna kisikin amah sang lecin tawntung nuntakna vankham khuapi na luah ding hi cih tomno cik bekin a bilvuah Jesu hong kum kik ma a mi khempeuh in a zak nang tua i lunggulh le i thungetna le Topa hong piak vision hi. Lungdam. Lungdam luai sia hi na, cihtakin ah hih worldwide evangelism i cih pen, evangelism mission i cih pen kha mangthang zon nasep a dihkah mate hi na, a lungtang kisai napi pen a mangthang khate zong ding, khatvei tek bek mate leitung mi khempeuh in gupkhiatna, Jesu hong hotkhiatna za ding bek tham lo in a dia siapa hong gen mah bangin ah mailam ah Topa in thupha hong pia a headquarter bang nei zo le hang, Topa Jesu in ah Great Commission ahi mate, mi khempeuh keima nungzui suaksak un a cih banah nungzui suaksak nading bek tham lo in ah tua nungzui a suaksak kik ding mi a pattah nading nasep zong hi mena tua mahmah zong thupi sa ing mate. In ah mite nungzui suaksak ding tua banah tua nungzui a suaksak ding a mi a pattah kik ding nasep zong ahi mena hih pen siapa hong gen mah bangin ah mi khempeuh i sep ding hi maw. In ah ei Zomite bek hi lo in ah leitung bup ah mailam ah Topan mi khempeuh pau nam kim a kipawl a nasep ding ahih manin ah tua a thakin ah kigen phapha nuam hang hi na. Tuni in ah hih video hong en kha sanggam u le nau khempeuh tawh nakpi takin lungdam in ah Topan mailam un ah nang zong lawhna hong piak ai mate lunggulhna om le, mailam un ah hih Worldwide Evangelism Mission Media panin zong bangci bangin ah contact ei zongin ah kiho nading ei zong a tuamtuamte zong hong kikhat toto lai ding hi cih zong tua hong zasak khol nuam ung maw. Hi na mailam in ah Topan kul a sak a kisam a sak teng ama lenggah a nasem khawm dingin ah thupha hong pia hen. Nakpi takin lungdam, siapa zong lungdam mahmah maw.